Hartos. El invento casero de Alfa y Agustín poder dormir tras los ronquidos de Ariel. Cuando Ariel ingresó por primera vez a la casa de Gran Hermano y mientras mantenía una charla con todos los participantes en el comedor les afirmó que él roncaba mucho. Alfa fue uno de los primeros que se molestó y que se quejó de que no podía dormir por las noches. En momentos le tiraba con almohadones para que el parillero aminore con sus ronquidos, pero nada funcionaba y el método de Walter fue motivo de una de las tantas discusiones que tuvieron dentro de la casa más famosa del país. El jugador más grande del reality que recientemente cumplió años, en su momento fue a hablar con Gran Hermano y admitió, tapones de silicona para los oídos y pueden ser 2 pares porque Tiago también está en la habitación conmigo y no puede dormir, admitió en su momento. Esta vez nuevamente los ronquidos de Ariel fueron motivo de charla entre Alfa y Agustín mientras se encontraban acostados en la habitación. Wardis admitió que tiene problemas de sueño y dijo, yo no duermo mucho. Duermo en un horario que no corresponde por los ronquidos de Ariel, afirmó. Lo que Walter realizó fueron tapones caseros debido a que no se los otorgó Gran Hermano y el participante realizó los mismos con algodones. Con esto solucioné mi vida. Solucioné el tema. Para probar que los mismos cumplían la función le pidió que simule ronquidos a Agustín y además Wardis destacó su buen funcionamiento y quedó verdaderamente sorprendido. Ariel parece hacerse fuerte fuera de la casa ya que eliminó en cada gala que estuvo al borde de irse a Coti Romero. Conejo, a Tiago y a Maxi quienes en un principio eran favoritos. Pero esta vez los líderes de la semana Marcos y Romina decidieron salvarlo y la placa para el domingo queda con Daniela, Agustín o La Tora.